Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet. I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across Upolu and Savai'i. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa Mtala, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your Mtala account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For Mtala, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa Mtala, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your Mtala registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your Mtala account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan. Ia, i le Atua nei itula o le afiafi, ia o le tatou polokalame lenei, ia o le manaia o le manava o galuega, ia i afiafi taitasi. Ae le i amataina la le tatou mataupu ma le tatou faasoa i lenei afiafi, ia se i o tatou amata muamua i se tatalo. Ieova e le Atua o lo matou Tama, matou te toe valaau ae i lau afio i lenei itula o le aso. Auā matou te, e le mafaia lava o se galuega e tasi lo matou Atua. E pei foi o lenei galuega o le a faapena ona matou agai atu i ai e faatino ma tautalagia lau upu i le afiafi lenei Tama, o se galuega e faia fua pe a aunoa ma lau afio. Ae muamua lava ona matou faafetai atu i lau afio, ma momoli atu le taulaga o le loto o le faafetai, o le faamanu, o le faaneetaga i lau afio e ala lea i lau tausiga o lau puipuiga ma lau leoleoga i lo matou ola, ua mafai ai ona matou aulia mai ia lenei itula o lenei afiafi i lo matou Atua. Ona matou faafetaia pea lea o lau afio, ona o lau tausiga ma lau puipuiga ma lau leoleoga i lo matou ola. Matou faapea atu ai lea i lenei itula Tama, ia matua viia oe, ia matua faaneeneeina oe, foi atu o mea uma i lau afio, ina ia viia ai o lau afio i lenei afiafi. Tama, ua ou sauni ou te faasoaina lau upu i le afiafi lenei. Ua ou sauni ou te tautalagia lau afioga lele ie lo matou Atua, ia i le afiafi lenei Tama, ia o se galuega, o se galuega e faia fua pe a aunoa ma lau afio. O le ala lea ua mua ai ona matou tatalo ma valaau ae i lau afio i le lagi i lou nofoalii i le afiafi lenei Tama, liuliu alo mai ou fofoga ma e talia mai i matou ma la matou tatalo ma la matou faatoga ma la matou faafetai o le faamanu o faaneetaga ma olega ma faatoesega i le afiafi lenei Tama. Ia liuliu alo mai o lau afio. Agalelei lau afio i le faasoaina o, o lau upu ma lau savali ma lenei mataupu i lenei afiafi i lo matou Atua. Agaga Paia afio maia oe, e te fetalai, e te molioo lau upu i ai o finagalo ma loto o lou nuu ma ou tagata aemaise o lau Ekalesia paia i, ia i lenei afiafi lo matou Atua. Tau lava ina ia faaaoga mai le gutu o le tagata, faagaoioi foi i lona laulaufaiva, faaaoga foi i lona leo e molioo atu ai i lau upu i le afiafi lenei i lo matou Atua Tama, o se galuega e faia fua pe a aunoa ma lou Agaga Paia, pe a aunoa ma lau faauuga lo matou Atua. O le ala lea ua ou valaau ai i lau faauuga i le afiafi lenei, le faauuga le gausia ia ma uma, le faauuga le sola ai, le o fealualuai solo e pei o se leo na tagi i lo matou Atua i le afiafi lenei. Le faauuga lea e natia ai le tagata, lau auauna ua na o se mea faigaluega i lalo ifo o le tafue o lou satauro. Ia e fetalai pea oe i le afiafi lenei, e te molioo lau feau ma lau savali ia o ai o finagalo ma loto o lou nuu ma ou tagata ia i le afiafi lenei Tama. Ia amataina e lau afio, a maea lenei faasoa, ia ou faapea ifo lava, o au o le auauna e le aoga. A ia foi atu o mea uma i lau afio, ina ia viia ma viia ma viia ai oe lo matou Atua i lenei afiafi. Ia i lou suafa pele, le suafa paia, le suafa mamalu, le suafa e maualuga, le suafa e lautele, le suafa e loloto, le suafa o lo o tumu i le alofa ma le alofa mutimutivale, le suafa lea o lo matou Alii o Iesu Keriso, ua ou tatalo ma valaau atu ai nei. Amene, ma amene, ma amene. Aleluia. Ia, viia le Atua nei itula o le aso. Ia, e fai foi la lou leo nei itula o le afiafi e fai ma fofoga taumoli susuga i le Alii Faatonu, ia aemaise foi lenei auaunaga Global Kingdom TV Channel, ia e matou te toe faatalofa atu ai ia i lau faasausauga Samoa ia i lenei itula o le aso, o ou paia, o ou sa ma ou faigata, ia o le a le toe oo i ai sau faamatalaga ia i lenei afiafi. Tatou aumaia le paia na afua ai paia uma, ia e faatalofa atu ai ia lenei auaunaga ma lenei alaleo ma lenei polokalame ia i lau faasausauga Samoa ia i lenei itula o le afiafi. Ia malo soifua manuia, malo le lagi e mama, malo le onosai, malo foi le faatoatoa i tiute ia ma feau ma faiva ia sa feagai ai ia lau tapuaiga mai totonu o maota ma laoa ia i lenei aso. Ia, e toe faatalofa atu ai foi i le aufaigaluega paia a le Atua o lo o faapena ona faatunapaulia ia i tulimanu e fia o lenei lalolagi. O fea o afifio ai ma taase ai tulou alo ma tama fanau a Samoa ona o le talaiga o le talalelei o le Malo o le Atua. Ia, faatalofa atu ia te oe le tagata o le Atua ma lou faletua ia i lenei itula o le afiafi. Ia, malo le soifua manuia, malo le lagi e mama, malo le faatoatoa ia i le galuega a le Atua. Ia, toe faatalofa atu ai foi ia i le Ekalesia Keriso, o le au paia, o le au pele, le au faatuatua uma, uso ma tuafafine i le Alii. Ia i lenei itula afiafi, ia malo le tatalo. Ia o lau tatalo, ia lea o lo o maua ai pea le malosi i susuga i le Faatonu ma nisi foi o le aufaigaluega paia a le Atua o lo o agai mai i lenei platform, ia aua lava le folafolaina o le upu o le Malo o le Atua. Ia malo tatalo, viia le Atua i nei itula o le aso. Ia e le gata foi i lea, uo ma paaga global, ia i tuli ma uma o nei lalolagi o fea o e afio ai ma e alaala ai, ia ma e saili malo ai foi. Ia faatalofa atu ia lenei auaunaga, ia aemaise o le Global Kingdom TV Channel, ia ia te oe le uo pele, ia i lenei itula o le afiafi. Ia le gata foi lea o aiga uo ma e masani ma i latou o lo o fiafia pea, ia e mulimulitaia pea ma faalogologo mai ma maimoa mai ma matamata mai, ia i lenei polokalame i afiafi taitasi, ia o le manai o le manava o galuega. Ia, malo le soifua manuia, ia i lenei itula o le aso. Ae le i alu loa le tatou mataupu, ia e toe fia momoli atu se faafetai tele ma se faamalo i a tatou sponsors. Ia, na ua e tagai ane i ai i luga o le tatou screen, ia na ua i ai uma ia kamupani na ua i ai i luga i ina. Ia e le gata foi i lea, ia o nisi o ekalesia, o auauna a le Atua ma o latou faletua, ia o lo o fiafia pea foi e tuutuu mai ia le tauau ma le aao, ia e fesoasoani lea ia i le global, ia aua lava i le faalauteleina o ia o le Malo o le Atua, ia i lenei lalolagi o lo o outou afifio ai, ia ma ou nofo ai foi au. A, ia viia le Atua, le tatalo, ia matua faamanuia le Atua i outou pisinisi, ia e le gata foi i lea, ia tupu ma ola ia le galuega a le Atua ma Ekalesia taitasi, ia maua foi le soifua manuia i auauna a le Atua ma o latou faletua. Ia o le tatalo lea ma talotaloga lea e momoli atu ai le agaga faafetai tele ia i a tatou sponsors ia i lenei itula o le afiafi. Ia, o ni fautuaga, o le fautuaga masani lava a le Global e pei ona i ai i afiafi taitasi, ia o le toe faamanatu atu lea o lou saogalemu, e le gata o luga o le ala, ia o totonu o taavale, ia o lalo ifo o maota ma laoa, o fea lava o e i ai i lenei itula o le aso, ia o se fautuaga e faataatia atu i ou autafa, ia e fai ma e kapa i ai, ne i te i ua galo ia te oe se fautuaga, ia ae te le manatua o le fautuaga lea, ia e aoga mo oe, ia a o e malaga i luga o le ala. Ia i lenei itula o le aso, e i ai la le talitonuga, e i ai nisi o galuega lea ua manava i le taimi lenei, a nisi foi o tamalii o si o tatou atunuu, a alo ma tama fanau a Samoa lea sa ususeu lenei taeao i feau ma galuega i le vaveao, e i ai le talitonuga a le Global, ia lea ua manava a outou galuega ia i lenei itula o le aso, ia tautuana ma oe e lou saogalemu, ia e le gata foi i lea, ia ia e faasasao i le fale, fai se malologa, ia e le gata foi i lea, ia o la e talia mai oe e le tinā ma le fanau ma le aiga i lenei itula o le afiafi, faifaimalie lou sa, aua e te topetope vale, na ua e foi saogalemu mai totonu o le fale faigaluega, ia lea ua e agai atu i luga o le ala i maota ma laoa, ia o se fautuaga, tautuana ma oe lou saogalemu i luga o le ala. Ia le gata foi i lea, e i ai nisi foi o si o tatou atunuu, lea ua amatalia foi a latou galuega i lenei taimi, e sa amata nisi i le 2 o le 3, e i ai foi nisi na ua agai atu o na i luga o le ala, amata i le 4, 5, 6, ia o le fautuaga lava e tasi, a, tautuana ma oe lou saogalemu. Ia e silasila ifo lava oe i lou saogalemu i luga o le ala. Aua e te popole, aua le faasaosaoa ia lou sa, faifaimalie, ia e lelei ona e tuai a la e te taunuu saogalemu i fale faigaluega. Ia ae leaga lou natinati ma e kopekope ia ma le i ai le filemu o le Atua i lou loto, ia e avea lea ma ma malape e ono tupu mai ai ni pefea ma ni faalavelave, ia, ia te oe i luga o le ala, a o lea e te agai atu i fale faigaluega. Ia, na o se fautuaga, na o se faamanatu e taatia atu i ou autafa i lenei afiafi, tautuana ma oe lou saogalemu, ia, i luga o le ala. Ia, e le gata foi i lea o nai matua, lea i luga o le ala i lenei taimi, aua le le amia lea foi o alo ma fanau mai aoga, ia masalo pe o lea ua ua matuai pisi lava luga o le aualatele i le taimi nei ia i latou foi o agai atu i faleaoga, ia aua le amia o alo ma fanau i le taimi lea ua tuua ai le aoga. O le fautuaga, o se faamanatu, o se taulogologo ia i lau susuga, ia tautuana ma oe, ia lou saogalemu i luga o le ala, e le gata o oe lava, ia e faapena ou alo, e le gata foi i lea, ia o le isi ou uso o lea e te lua toalua i luga o le aualatele, ia i lenei itula o le afiafi. E i ai le filemu o le Atua i lou loto, ia lelei lau vaai, lau silasila i lenei afiafi, aua le faatopetopea ia ia lou sa faifaimalie lea ua tuua aoga, ia vaai foi sina faleoloa, ia e faatau ai sina meaai ma tamaiti, ia i lenei itula o le afiafi, vaai faalelei o latou fusipau, ia ma tulaga uma faapena, ia vaai faamalama, vaai faitotoa po o mau lelei, te i ua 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 loke se tamaitiiti le faitotoa lea e alu le taavale a na e te le o iloa e le o mau, ia e ono tupu ai se faalavelave ma foi i outou alo, ia ma fanau i luga o le auala. Ia o se fautuaga puupuu lea ne faamanatu atu ai ia le mamalu ma le paia o si o tatou aiga, o lea o lo o i luga o le ala, ia i lenei itula o le afiafi. E i ai le manatu, ia o le a tatou agai loa i le tatou faamalosi, ia i lenei itula o le afiafi. O le a maua la se tusi e faamalosia ai tatou i le afiafi nei, i le tusi lea o Luka lona mataupu e 13, o le verse la e 6, 7, 8, 9. O lona uiga, e na o le fa verses ia, ia atonu foi ia e E alu atu lava lavea uma atu ai ma isi verses ia i luna, luga atu e pei o le 5, 4, 3, 2 ma le 1. A, a o i verses ia, o lea o lo o i ai se faamanatu mo tatou. A, ia, o atonu e pei ona fai atu i tele o taimi, a, foi lea i nei faasoa, ia, e le faapea o se taimi muamua lenei faatoa e faalogo ai i le, ia, foi lele i le mau lea ma verses ia, a, Ua leva ona e faalogo soo i ai, ia atonu foi po ua galo ia te oe, a, ia le taimi ma le aso na e faalogo ai muamua, lua, tolu, fa, le iloa po o le kailaka i le 10 lea, a lea ua e toe faalogo ai i le afiafi lenei. Ia o le aoga lea, foi le e logologoina ai pea ia lo tatou faatuatua. E tupu le faatuatua ia i le taulogologo, o le taulogologoina lea ia o le upu a le Atua po o le Afioga a le Atua. Aua la ne i e manatu faapea, oe, se faalogo soo a, pe ke faalogo o lou faitau atu le tusi ma le mau lea faapea, ai, kiga foi kaliga i la mau ma la a, talanoa mai le aualii la, leai, ia e mafaufau foi lele o se tala fou, a, po o se tala po o se faamalosi lea faatoa e faalogo ai lea i lenei afiafi, a, ia viia lau, le Atua, aumai sau popo, aumai sau patipati, ia e viia ai le Atua i lenei afiafi. Lea la lau faitau atua ia verses ia e fa, ia mo tatou i lenei afiafi, i lea o lo o i ai se faamalosi mo tatou ia i lenei afiafi, lea la ua faitau atua, a, viia le Atua. Ia. Luka lona mataupu e 13, o le fuaiupu la e 6, 7, 8 ma le 9. Ia, ua fetalai atu ia le Faataoto nei, sa i le tasi tagata le mati ua totō i lana tovine. Ua alu atu ia e saili ai ni fua ae le i maua. Ona fai atu lea o ia i le galuevine faauta, Ua ou sau i ia tausaga ua tolu, e saili ni fua i lenei mati, ae ou te le i maua lava. Inā tuu ia i lalo, se a foi le mea e faaleaoga ai le fanua? Ua tali mai ʻo ia iā te ia, ua faapea mai, Le Alii e, tuu pea ia i lenei tausaga foi, seia ou eli faatāliʻoliʻo i ai, ma avane i ai i otaota. Afai foi e fua mai e lelei, pe afai e leai, e mulimuli ane, ona e tuu ai lea i lalo. Ia o le faataoto. A, verses ia lea e tautala Iesu i le faataoto. Atonu ua e faalogo soo i ai o talanoa atu foi aemaise foi lenei alaleo ma lenei alaata i le upu lea tau o le faataoto. A, ae tasi lea upu o le o le loloko ia o lona upu o lona uiga ia i totonu o le Afioga Paia a le Atua, ia aemaise lava fetalaiga a Iesu. A, o le tele lava o fetalaiga ma aoaoga a Iesu i le taimi o Iesu, sa ia faaaoga ai mea la ia tau o faataoto. Ia, atonu o la e i ai lava nisi tagata e le i malamalama po o le a le uiga o ia mea tau o faataoto. Leaga e tele tagata sa le malamalama i le taimi o Iesu i fetalaiga faapea a Iesu. A, e le malamalama i aoaoga ma fetalaiga ma upu ia e pau atu i le fofoga o Iesu. A o upu ia e tautala atu ai Iesu, o upu o tala faataoto. A, manatua, o Isaia, lea na ia perofeta mai ai Iesu i le i upu lea o a, fai mai e tautala o ia ia, e kele ana tautala Iesu i mo mea o tala faafaataoto. A o le mamao ia i tua o le taimi na i ai le perofeta lea o Isaia, lea na te valoia ai le, le faaaogaina po o le tautala lea o Iesu Keriso i tala faafaataoto. E i ai foi la le tala lea, verses ia e fa, o le tala faafaataoto foi. A, ae o totonu o verses ia e fa, ia o lea o lo o i ai se vaega foi lele e faamanatu mai ai ia te oe ma au ma i tatou le au faatuatua ma le au kerisiano. A, o lea e afifi mai ai se feau mo tatou. Tatou uma, oe lea e te maimoa mai ma e faafogafoga mai le afiafi nei, o oe, o au ma i tatou uma. E aoga i ai tala la ia faapea. A tatou vaavaai foi lele, o le manaia ia o le, o le, o le tala, po o le faataoto. A o le faataoto pei ona taumafai foi le faa... Sa le malamalama i tele o tagata. E oo lava i soo o Iesu, sa e le malamalama i fetalaiga ia a Iesu. A, o le malie la o Iesu foi lea ma, ma ana fetalaiga ia. A, no foi lea. A e, e, e tautala Iesu i tala faafataoto i luma o le motu o tagata. A, ae a oo loa i tua ma ona soo, ona tago lea o Iesu faa, faamatala le uiga o faataoto ia, a, taunuu ai loa upu lea fai mai ai foi la Isaia, a, e faalogo outou ae tou te le lalona, e vaai outou maka ae, ae tauoso outou maka. A, o le mea la lea lea na, na le tautala o Iesu i faataoto, ae matuai le malamalama ai lava le motu o tagata. A, lea la e taunuu ai la upu o le perofeta o Isaia. A, e faalogo outou, a, tou te le lagona, e vaai outou mata, tou te le iloa. O le mea lena lea na tupu i tele o tagata i le taimi o Iesu, e matuai le le malamalama i fetalaiga a Iesu. E oo foi la i soo o Iesu. A, lea ae mea lelei soo o Iesu, sa o i tua, ona fesili lea ia Iesu, o le a ea le uiga o le faataoto lea? O le a ea le uiga o, ona faamatala lea e Iesu, a o le malie o le, o le saunoaga a Iesu foi lea i ona ausoo, fai mai Iesu, na foi lele e, e, la ua mention e Iesu, a, le, e le upu a Isaia, a, na ona faalogo o tagata ae le, le faia ma, a, le, le talia, a, na o le vaai o latou mata i mea ia e tutupu, ae le talitonu lava tagata. A, lea la e taunuu ai la le upu a perofeta o Isaia. Ae fai mai Iesu, ina ia outou iloa mea lilo o le Malo o le Atua. O lona uiga, o le Malo o le Atua, e, e, o le Malo foi lele e i ai ona mea lilo, lea e afifi mai totonu o tala faafaataoto ia lea e tautala ai Iesu i tele o taimi. A, faaaoga Iesu tala faafaataoto Ia ua atili ai lava lea na matuai niniva uma general o tagata, ae faafetai la i soo Iesu, na o ai i tua fesili ia Iesu, Iesu, o le a le uiga o le faataoto lea na e tautala ai? O le a le uiga? Ona faamatala lea e Iesu le uiga o le faataoto, ia ma fai ai la upu ia, ina ia outou iloa mea lilo o le Malo o le Atua. Faapena foi la le mea lea. O le faataoto foi lea, o le, o le, o le ata o le Malo o le Atua. A, po o mea lilo foi lea o le Malo o le Atua. Tai pei foi la o, o Nikotemo, a, na te maua tusi Ioane, le na sau fesili foi ia, ia a o le tagata o le tagata atamai, a, ia ua sau fesili ia Iesu, o faafefea ea le mea, a, tea mai ai lena pule ma lena poto, a, ma na mea, a. Sau a Iesu foi lele i le po ia, ia Nikotemo e fia malamalama ma ona fia iloa, a. Ia, e malamalama ia o le tala a Iesu. A, ae vaai la i le tala, le faataotoga e faaaogaina e Iesu. A le toe fanau oe, a, e lua la upu, a le toe fanau oe, e te le a, e te le sao i le Malo o le Atua. A, a le fanau oe, a le toe fanau oe i le vai ma le agaga, e le vaai oe i le Malo o le Atua, e te le sao foi i le Malo o le Atua. Pe a e le fanau lea i le vai ma le agaga toe fanau. A, o upu faaleagaga. A, a lea ua, ua tali mai ia, ia foi lele ia le toeaina. A, fai mai, e faafefea ona ou toe ofi i le manava o, o lou tinā ua ou matua. A, vaai, mafaufau lea, la e mafaufau faaletino. A, a o fetalaiga a Iesu, e faaleagaga fetalaiga a Iesu. A, lea la ua fetalai atu loa Iesu i le Ioane na a, muamua, fuaiupu e 12 ma 13, a, fai mai, afai e te le talitonu, a, i tala ia faalelalolagi lea ou te faitau, lea ou te fai atua iā oe, faafefea la ona e talitonu i mea la i le lagi? O lona uiga, o tala faalelalolagi, a o le uiga o tala faafaataoto ia e saunoa ma aoao ai Iesu, o le latou uiga, e o le uiga faalelagi. Earthly story, but heavenly meaning. O tala faalelalolagi, a o latou uiga e uiga faalelagi. A, le uiga lea o le mea lea tau o le faataoto. A, o faataoto o tala faalelalolagi. Pei o tala ia o fetalai atu ai Iesu i le toeaina, a le toe fanau oe i le vai ma le agaga, e te le vaai, e te le sao. O fea le mea e te vaai ai i le Malo o le Atua? E te vaai i lalo nei. A, o lalo ai nei i le lalolagi, tatou te vaai uma ai lava i le Malo lea. Aisea? Leaga o le Malo, o le Malo faaleagaga. A, o lalo foi la i le lalolagi nei e tou te soifua ma ou ola ai, tatou te sao ai i le Malo o le Atua. Aua ne i o tatou faatalitali faapea se i se i e maliu, pe se i e oti, leai, e tatau ona tatou iloa le mea lea tatou te i ai, a o lea tatou te ola. Ae le i oo mai le oti ma le valaau, o le oti o le, o le bridge, a, i tua i, i le a, i le ola e faavavau ma le faasala e faavavau, lea i tua atu o le oti. A o tatou ola la i le olaga lenei, a, o le oti, o le auala laupapa lea tatou te ui uma ai lava. Lea fai mai ai le Afioga Paia a le Atua, lea fai mai ai Tavita, o Solomona, a, fai mai, o lea fai mai ai foi ia Simeona, a, fai mai o, o le a ou alu nei i le ala o le lalo lagi uma. O le a le ala o le lalolagi uma? O le oti. Tatou te ui uma ai i le, i le oti. A, a o tua la o le, o le oti, la i ai faavavau e lua ua uma ona tapena e le Atua, o le ola e faavavau ma le lepa afi e faavavau. A, o le ola e faavavau, o le Malo lena o le Atua. A, le Malo o le Atua, o le ola lena e faavavau. A, ae o le lepa afi, o le faasala lena a le Atua. A o le Malo lena, na muamua tapena e, e le Atua le Malo lena e faavavau, ae le i faavaeina le lalolagi nei, lea tou te soifua ai ma ola ai le tagata lea e tautala atu. Faafefea ona tatou iloa? Tatou tilotilo i tua i le Mataio e 25. A, na e mention ai i ina e Iesu, a, le Malo lea na faavaeina ae le, a, ae le i faia e le lalolagi, na faia e le Atua le Malo lena. E lua mea na faia e, e, e le Atua. O le Malo, o le tatou tofi, ma le lepa afi mo agelu, mo Satani ma ana agelu. E le i faia le lepa afi mo oe lea e te maimoa mai, ma le tagata lea e tautala atu. O le a le mea na fai e le Atua mo tatou? O lona Malo. A o le lepa afi, na fai mo le agelu pau po o Satani po o Lusifelo. A, leaga lea na strip e le Atua le igoa o Lusifelo. Ae pau mai loa i lalo fai mai a, fai mai o le tā lako kele. Fai mai o le tā lako lapoa. A, vaavaai la i ai, a, le loloko tele o le mea lea, lea ua, lea ua oo i ai, ia ma le mea lea e tau o le Malo o le Atua. Ma le mea lea, ma le tala lea, a, earthly story, le tala lea. A, a tilotilo i le tala lea, o le tala a le tagata faifaatoaga. A, o lea ua e vaai i le faiga o le tala lea. A, o le, o le, o le tagata fai faatoaga, o le farmer. A, lea fai mai, fai mai sa i le isi tagata le mati. A, o lona uiga, o le tagata lea na i ai le, le mati, o le owner, a, po o le pule na o le faatoaga. A, ae tilotilo i le tala, tasi, lua, tolu, e, e tolu tagata le i leaga o le tala o le tala faa-Faataoto, a, o le owner, o le galue vine, ia ma le tagata la lea fai mai a tatou tilotilo o le tagata, o le mati, o le tagata. A, leaga o le tala o le tala faa-Faataoto, earthly stories but heavenly meaning. A, e, e mean le tala lea ma le faataoto lea i le Malo o le Atua. A, lea la ua e faalogo i ai. A, fai mai ona tago lea o le tagata lea, ua totō le mati i totonu o le a, o lana togavine, po o le vineyard. A, a tilotilo i ai, e tasi lava le, e tasi lava le mati lea ua totō e le tagata i totonu i i. A o le faatoaga e le se faatoaga mati o le a, o le, o le faatoaga vine. A, it's a vineyard. A lea ua fai mai sa iā ia, ua e vaai i le, i uiga mo mo tagata faifaatoaga, a, atonu o masani ai nisi o tatou, a, ia faapena uma lava tatou, a, a faifai soka maumaga a ka alu atu foi lele la ua oso ae ai se kaamu po o se esi po o se a, ia ona tago lea faasao, a, ua i ai foi le taimi tulou e fua mai ai le esi, a, alu atu i le faatoaga ia vaai atu la ua fua ua pula, a, e faapena le ata o le, o le, o le mea lea, ia a le o lena foi po o se kaamu po o se a, a, Ke i a ua oso ae ai tupu ai le kaamu po o le a se isi mea i totonu o le, o le maumauga. Ia, o, o masani ai le au faifaatoaga, ia, o atu lea teuteu faaola. A, a o lea fai mai ua, fai mai ua, ua tago le tagata toto i luga i totonu o lana faatoaga vine. A, o le mea la e malie foi lele le tala, a tilotilo i ai, a tilotilo i le, le tala lea, lea e tautala ia le tala i le, i le taimi nei. A, present tense foi le pa tilotilo i le tautala i ai. A, ua e vaai i le mea lea, o le taimi, o le taimi nei. O le taimi nei, o le aso nei, o le aso, o le aso nei. A, pe a tatou tilotilo i foi lele ma vaavaai i le tense lea e faaaoga mai faa-Peretania, o le taimi nei. A, e le o ananafi, e le o taeao, a o nei. O le taimi nei, now. A, pe a tilotilo foi lele i ai i le mea lea ua tupu i i, o le mea la e malie foi lele le tala ma le tala faafaataoto ia te au, pe a ou nofonofo au ia ma ou tilotilo ma makamaka foi lele i ese ma le malie o le tala. A, la e tautala i le taimi nei. O le a le mea lea ua oo i ai le tala? A, o lea ua, ua fai le decision a le owner, le tagata ea, e ona le, le faatoaga, le tagata na te own ina ia le vineyard. A, na ua fai lana, ua fai lana, lana decision. A o le decision foi a le, a le tagata, le owner, a, it's a final decision. A, ua uma. Today, e le i toe tautala lava le owner. Aisea, mafua mai sea, ona a tatou tilotilo la i le tala, a, ua leva tele, a, a vaavaai i le tala ua, le, ua leva ona toto, a, ua leva na, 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 na toto ai ia le, ia le mati i totonu o le kogavini o le tamaloa, po o le owner, a. O le isi tagata le i pei ona ou fai atu foi le, o le tagata lea o le galue vine, po o le tagata lea na te vaaia ia, la, ia, ia le faatoaga po o le farm. A, o le manaia la na o le, o le, o le tala foi lele, a, ia te au ia, ia o se aoaoga lea foi lele mo au lava ia. A faapea o le taimi lenei lea ua fai ai le faaiuga, a, se tala faataitai, a faapea o le taimi lenei lea ua fai ai le faaiuga a le Atua ia, a, ia o lo, sole, e ese ma le malie o, a, Ae tele foi aoaoga o lea e i totonu i i, a. A tuu mai foi la i le, i le, i le tino nei tou te soifua ai ma ou ola foi au ia, a, e, e leai lava ma se isi o tatou foi lele e tu ma fai atu i le Atua ma tetee atu i le Atua. A, faapea lea ua finagalo le Atua foi lele, a, o nei, o nei lou aso mulimuli alii malo, o nei. A, o lona uiga, e leai lava la se isi o tatou e fai atu i le Atua, sorry, a, a, please, e mea le tuu mai ai, a, lea ua e saunoa mai o nei e aveesea lou, lou ola, o le a ma le a ma le a ma le a ma le a, a. Leaga e i ai foi tagata faapena lea i totonu i i, a, lea na fetalai mai ai le Atua o le kupu, o le kupu o Esikia, a, lea na faifai sau faamavaega i lou aiga o oe la e oti, a. Ia fai mai na faasaga le tamaloa i le puipui o lona fale ma tagi lokuloku ma faamalaulau i le Atua ana mea na fai. A, ia, lea na toe faaopoopo la e le Atua tausaga o le kupu o Esikia, a o lona faalavelave lena, o le piliota lena na fanau mai ai lona atalii pito sili na amio leaga i kupu uma o Isaraelu ma sa Iuta. A, lona atalii ngoi ia Manase. A, a o le mea lea i i, e foliga mai foi lele o lea e tautala i le, i le maki, o lea e tautala a tatou tuu mai i le taimi lenei, o lea e tautala i le tagata e toatasi. A, o se tala faataitai. A faapea o lea e toto au i totonu, tatou o ia i le lotu, a, le aulotu. A faapea o lea e toto au i totonu o le lotu, po o le Ekalesia a Keriso, o lona uiga, o le ata manino o lea i i, o lea e fai maasiasi mai Iesu ia au. A, o lea e fai, leaga o le Ekalesia o le Ekalesia a Keriso. O lona uiga, e le o tuulafoaiina la e Keriso lana Ekalesia lea e te galue ai ma e auauna ai i le Atua, o lea e asiasi mai Iesu. A, faafia na asiasi mai Iesu i le, i le faatoaga lea e totō ai le mati lea. Lea matuai manino lelei, a, e faatolu. E faatolu lelei na asiasi mai. E faatolu la i le aso lea. Pei o le aso lea ou te faatai, faa, faatolu na asiasi mai ia, ia le owner o le faatoaga i le aso pei o le aso lenei. A, o le aso lenei, o le aso lenei ea, lea ua tau sau ai le owner, a, ua sau faatolu le owner, lea ua faatolu le aso lenei, lea la ua sau loa le owner ma lana decision. A, fai mai ia, cut it down. A, tuu i lalo. O le a, o le a se aoaoga mo tatou i le, le faataoto lea? A, o le fesili, aisea le mea ua finagalo ai le owner, a, po o le tagata lea e kipi i lalo? Ia tele ia, a, mafua mai i sea? Ona o le leai o se fua. E le fua, 3 tausaga o i ai i totonu o le, o le Ekalesia a Keriso, e le fua. A, o lea la e fai mai, tuu, tuu i lalo, cut it down. Aisea? Leaga e maimau ai le fanua. A, maimau ai le fanua ia ma, ma maluia ai nisi, nisi vine. A, ma pepe ai nisi vine. Ua tupu tele tele le mati ae le fua. O le mea la lena e ono oo i ai ia le, ia le Ekalesia a Keriso. A, ua tau le ola ai le Ekalesia a Keriso, ona o le mati lea. Ua tupu tele tele le mati ma lau olaola, ae leai ma ni ona fua. O lona uiga, e ono afaina ai vine o le togavine, o le, o le, o le faatoaga o le togavine. Ae tasi lava le mati lea e tua i i, a o lona faalavelave, e le fua. E leai ma se fua e tasi, ae aua le umi na tu ai i e 3 tausaga. A, 3 tausaga o tu ai i. 3 tausaga e matuai leai ma se aoga i totonu o le faatoaga. A, a lea la ua sau muamua ia le owner, tilotilo atuga, uma le tausaga muamua. Alu, e leai se mea. Sau le sauga lona lua, tilotilo atuga, o le mea lava e tasi, toe alu. Lea la ua sau loa i le aso lea, le aso nei. O le aso nei e le na taunuu ai le owner i i. Le mea lea ua i ai le mati lea. Ae tilotilo la i ai, o le tele o se aoaoga mo tatou. A, a faapea o nei, o lona uiga, ia o le aso mulimuli nei o tatou. A, e mafua mai i se a? Mafua mai le lē fua, o le leai o ni fua i lou soifua ma lou ola i totonu o le faatoaga a le Atua, po o totonu o le Ekalesia a Keriso. O le fesili, o a mai ia lou olaga? O. o fua lou olaga i totonu o le Ekalesia Keriso? Ia e kali lava e oe ia le fesili lea, ou te talia foi e au ia. A. O le a se isi aka o lea i ai i i? A. Tele o mau aka lea i i. Leaga o le kogavine. A. A o lea e tu ai e tu tasi ai lava le mate i i. A. Aise, o le fesili, aisea le mea ua ala ai ona tu fua i i? O le kali, ona o le owner. A. O le a le mea lea e faakali ai le owner? O le a le mea lea e manao ai le owner i le mati? E fia ai le owner i se fua o le mati. O lea e fia kofo i ai le owner pe faapei mai le taste o le fua o le laau lea o le mati. A lea ua sau le sauga muamua e le fua. Sau le sauga lona lua e le fua. A lea ua sau le aso nei, today, e leai lava se fua. Ua tou faalogo la i ai i le tala a le, a le owner, cut it down, tipi i lalo. O le final decision lea a le owner, po o le landlord, tuu i lalo. E maimau fua le leaga i fua o le fanua, a. Ma pepe atu ai ma nisi vine, maluia, kupu tele, a, kupu lauolaola, ae matuai leai ma se fua. Vaavaai la i ai i le mea lea ua tupu i i. A, pa tatou tilotilo la i ai. O le manaia o le tala faafaataoto, a, o le tagata lea, tagata le galue vine, a, o le tagata le galue totonu o le faatoaga. Le tagata lea, lea na ole atu i le owner, a, se faamolemole lava, please, a, give me one more year. Koe aumai, tuu mai a se tausaga se tasi. A. Se i ou tago e eli faakaliolio. A. Ma lau ifo i ai ni a, ni fekalaisa. A. A aulia loa le tausaga lea, pe a e koe sau ia Aukuso i le aso 6 i le tausaga lea, a, aso 7, o le aso 8 nei, a, a oo loa ia, ia Aukuso le tausaga fou, a, a e koe sau loa lau sauga lona fa, a e sau loa ua fua, a, ia, lelei. A e sau ai ia Aukuso e leai se fua, ia faatoa tuu loa lea i lalo. Mo e vaai, le, le manaia ma le, le tagata lea e, e, le galue, galue vine, le tagata lea na te vaaia le faatoaga, le tagata lea na te vaaia le kogavine. A, ae kasi lava ia, ia le tatou laau ese lea e tu ai i, a, na o le mati. A, a lea ua fia manao ia le owner i, foi lele i fua, fia manao i ni fua o le mati, a, fia taste i le fua o le maki pe faapei, pe manaia, pe, a, pe apula, po o le a le ituaiga taste e taste ai le, le laau lea o le mati. A, ua fiu foi le owner e, ua uma ona ai soo i le vine, a lea ua fia tausami le owner foi lea i le fua o le mati pe faapei. A o le tele o ia aso, oka, lua tausaga, tolu, lea ua tolu lava tausaga atoatoa lea ua taunuu mai i le aso lea pei o le aso lenei, ae sau e leai se mea. Lea la ua fai loa le faaiuga, tipi i lalo. O le a le mea e maumau ai le fanua? Tipi i lalo. A o le aioi atu la a le tagata lea e galue vine, lea na toe maua ai loa le avanoa o le mati. O le a se ata mo tatou i lea mea? A, o le a se ata o tatou? A, o le ata mo i tatou ma le galuega a le Atua ma le, ma le galuega Ekalesia Keriso, mea tou te galulue ai ma tatou galulue ai i totonu ma le Atua le tatou te auauna ai ma le Ekalesia Keriso e tuu avanoa. Faafetai i le owner. Faafetai i le Atua. O le ata o le Atua, o le ata o le owner. Nga, nga ia toe tuu mai le avanoa, kasi le avanoa. A, o le, o le, o le lasi avanoa lea. A, o le lasi avanoa lea ua tuu mai. Leaga lea ua fai le deal. Toe tuu mai a se tausaga se tasi. Toe faamolemole toe tuu mai a ni masina e 12. Faamolemole toe tuu mai a nai vaiaso na se 52. A, toe tuu mai a ni itula na, a, pe 7760 itula o le tausaga. A, Toe tuu mai lava ni itula na, 7740 itula. Pe afai e 24 itula i le aso, a, toe tuu mai lava nai aso na se 365. Toe tuu mai se tausaga se tasi faamolemole, a. Se i ou toe tago atu e toe fai ai le galuega lea, a. Toe elieli, a. O lona uiga, o le laau e tupu tele, e tupu mafala, a. Ae pei o la e tu i luga o, a, pei o la e meme foga le luga e le matuai loloto le alu o aa o le mati i le alu. A, mea lea e le fua. Ia ma, ma lau mai ai le otaota, a lau mai ai le fertilizer, a. Tausaga atoa o le va lea. O le a se ata mo tatou, a. Afai lea e te maimoa mai le afiafi nei o se tala faataitai, a. Tuu la i ai au tonu, o au la o le mati le fua. A lea ua ou faalogo i le afiafi nei, sole, e le fua lou olaga. O le aso nei, o le aso mulimuli lea o au, o lea ua, o lea ua aumai le final decision a le owner, o le aso nei o au uma. A, ae faafetai le galue vine, o ia le lega ole i le Atua, toe tuu mai a se tausaga se tasi mo malo faamolemole. A, toe tuu mai se tausaga se tasi mo malo. Se ou galue atu a i ai foga le, a, i se tamaloa. A, a faapea e, e ke sau le taimi faapenei i le tausaga lea, ke sau a fua, ia, viia le Atua. Ae a e toe sau le taimi faapenei i le tausaga lea, e le fua, ia ona tipi loa lea i lalo. Tausaga atoa, o le avanoa mulimuli lea o oe ma au ma i tatou uma, a o tatou i ai i totonu o le faatoaga a le Atua. E le o le taimi ea lenei, e le o le tausaga ea lenei, e le o le avanoa ea lea lea ua tuu mai mo oe ma au lea ke maimoa mai le afiafi nei, afai e te le i talia ai Iesu. E le o le taimi lenei, e le o le tausaga lenei, e le o nei le aso nei lea ua e faalogo ai i le upu a le Atua, le avanoa lea ua tuu i le mati, o le avanoa lea o oe. O le mati o le ata o le tagata. Aisea? Leaga o le tala, o le tala faa-Faataoto. E tolu tagata lea i i. A, o le a? O le owner, o le galue vine, ia ma le mati. O ai le mati? O oe lea e te maimoa mai, ma au. O fea lea e totō ai tatou? O lea e totō i tatou i totonu o le faatoaga a le Atua. O fea le fanua? O le lalolagi o le fanua. Lea e totō ai tatou i totonu i i. A, a lea ua e faalogo i ai, sau muamua, le sauga muamua, lea e te soifua ma e ola ma e solisolia le lalolagi a le Atua. Tilotilo atuga, e te le o salamo a. Toe sau le sauga lona lua, le Atua po o le owner, tilotilo atua, e te le i salamo a. A o lea la ua toe sau le sauga lona tolu, tilotilo atua, tatou te le o salamo a. O le a la le mea lea ua, o nei, o nei lea ua taunuu ai ia, ia le, le owner, le aso lenei. Lea la ua fai mai, pe a tilotilo i ai, a, tuu, tuu loa i lalo. E leaga i fua le fanua, tuu loa i lalo. O le a le taimi? O nei. Afai o lea ua e faalogo i ai ma e faitau i ai i le upu a le Atua ma le faataoto lea i le afiafi lenei, e le o nei e amata atu ai. E le o le aso lenei tatou te salamo ai, ma tapenapena ai, ma talia ai le a? Talia ai le Atua, talia ai Iesu. Ke le iloa taeao pe ke aulia pe leai. O ananafi la ua alu, a o nei, o fea le taimi, o fea lea ke faatali ai, o a fea lea ke faatali ai? Aua ke faatali taeao ai ke le iloa pe oo mai taeao pe leai, o nei. Afai o nei lea ua e faalogo ai le upu a le Atua i le aso nei, o nei lea na sau ai le owner e tuuese oe, tuuese au ma le lalolagi nei. Aisea? Ua leva tele ona e ka i ai le lalolagi, ae ka te le o salamo. E le o fua mai ni fua i lou soifua ma lou ola i le lalolagi ma le nofoaga lenei ma totonu o le Ekalesia Keriso le totō ai tatou. O nei, afai o nei lea ua e faalogo ai, leaga o nei lea ua sau ia le owner manao e cut it down. O nei, o nei ia lou aso mulimuli. Ae faafetai i le galue fanua po o le galue vine, o ia lea, lea na tu i le ma va ma le Atua, a o le Atua lea na sau e ave au, na sau e aveese au ma le lalolagi. Aisea? E leai se aoga, e leai sou aoga, e le fua lou olaga, e leai ma se mea o ou faia mai ma le owner, leai ma sau mea o fai mo le Atua, e leai ma se mea o ou faia e faafiafia ai le finagalo o le Atua. O le aka lena lea i tala faafaataoto lea. Ke le iloa taeao pe oo mai. A o nei, leaga o nei, lea ua sau ai le owner e fai decision ia oe ma au. Ah, that's it. Cut it down. A lea ua e faalogo i le afiafi lenei. Ah, e le o le afiafi nei tatou te salamo ai. Ah, ma tatou faamaualalo ai i luma o le Atua. Ma tatou talia Iesu, le o Iesu lea ua, lea ua faatoga i ai. O Iesu lea ua faatoga i lona tama. Ah, please, Father, give me one more year. Koe tuu mai se isi tausaga se tasi. Tuu mai nisi masina e 12. Tuu mai ia ni vaiaso se 52. Tuu mai ni aso e 365. Tuu mai ni itula e 7760. Tuu mai se i ou galue ai i le mati le fua lea. O le a se aoaoga mo tatou? I totonu o le, o le faatoaga a le Atua, tele ia o le galuega lea, a le galue vine. O le tele ia o le galuega a auauna a le Atua e fai totonu o le, o le faatoaga a le Atua. A, aua e te vaai ni vine fua, a, aua e te vaai i vine o la e fua ma taufuifui. A, ae a, ae vaai le mati, Tago e teuteu le mati. Tago e teuteu le tagata lea e pei e vaai maualalo ai ia tele o tagata. Lea e pei e talie i ai vine e ese le tagata lea. A, o le koga, o le fiki, le loku i tonu i i. Le ua sau le koga, sau le fiki, sau le maoli, loku i tonu o le loto, lea e tumu ai Samoa. Samoa, aua ne i e faapena lou manatu i le maoli. Aua ne i faapena lau vaai i le koga, po o le fiki, po o le a. Ia e fesoasoani i ai. O le galuega lea a le galue vine. A. Aua e te nofo ma faamasino fua fai sole, a, o le koga ngā sole o le kaa ia. O le koga ngā e fai mo ia o tau, o le koga ngā sole o le aisi ia. O le koga ngā o le ai mea lele ia. A. Le a le mea lea e fia manaomia i le, i le koga lea ua koko i totonu o le Ekalesia a Keriso? O le, le kogāvine lea e tele e tumu i Samoa. A, o le a lau mea e fai i le tagata lea? Tatau ona e help le tagata lea. Elieli. A, elieli, tuu ai okaoka, talanoa, share. A, alofa i ai. Share i ai se mea o e maua. Share i ai le upu a le Atua. Share i ai mea o le tino. Ina ia, ina ia kupu la le, lea, le mati lea, ina ia fua mai. O le mea lena lea e finagalo i ai ia, ia le owner. Kasi asi maki. Tele o aoaoga lea i totonu o le tala lea. Ia mo tatou uma lava. E leai lava ma se isi e perfect. E leai ma se isi e atoatoa i luma o le Atua. O tatou uma o tagata agasala. A lea ua kilokilo i ai. A, tuu tatou i le mati. Ua faapei mai lou soifua ma lou ola i totonu o le faatoaga a le Atua. Ua fia tausaga o e lotu, o fia tausaga o e galue i totonu o le Ekalesia a Keriso. O isi tai 30 tausaga, tai 20. A, ae vaavaai ai lakou mea, sole. E ese a, a. O le māitaitagofie ia, o le pepelo ia, a, o le laulauvavale ia, a, o le mea lena, o le faikatala ia, o le felaulauaikala ia, a, o le ataga lea i i mo tatou, a, e magaomia le matuai elieli lelei ma lau i ai otaota ina ia ina ia fua tele mai lou soifua ma lou ola i totonu o le faatoaga a le Atua. Lea ua e faalogo i ai. Sau soo. Sau muamua e le fua. Sau lona lua e le fua. Lea ua sau le sauga lona tolu, fai mai loa tipi loa i lalo. Tipi loa i lalo. Ae tatou te faafetai i le galue fanua. O ia lea na tu i le va o le owner ma oe ma a'u ma i tatou i totonu o le faatoaga a le Atua, i totonu o le Ekalesia a Keriso, lea tatou te ola le fua i totonu i i. Ua fia tausaga o tatou ola le fua i totonu o le Ekalesia a Keriso? Ua fia? E kali ia e oe, kali foi e Malo. Ou te talia e au ia. Leaga o lea ou te iloa e au ia, tausaga lea na ou i ai i totonu o le faatoaga a le Atua, lea ou te iloa tausaga na ou i ai i totonu o le Ekalesia a Keriso. Lea la ou te iloa foi e au ia, Ia po o ou fua, ia pe le o ai foi ni fua. Ah. I need to bear some fruits. All of us. Ae a faapea na o le faaopeopea ma tafao i totonu o le, o le Ekalesia a Keriso, e iloa, e i la le taimi e iloa ai le eseesega. Ah, tai pei lea o le mea lea. O le a? O le le fua, ae sau loa le Atua aveese loa. Tou vaai i ai. Le matagofie o le faataoto lea, lea e tautala mai le faataoto lea iā oe lea e te maimoa mai, ma le tagata lea e tautala atu i le afiafi lenei. A, tatou lea i totonu o le Ekalesia a Keriso, tatou lea e totō i totonu o le faatoaga a le Atua. E tatau ona, e tatau ona fua. Ae a faapea na o le na o le faatumu vale i fua o le Ekalesia, ae le fua. A, a o le mea lea e manaomia, ia fua mai. Ia fua tele mai. Tai pei la o le, o le tala lea. A tau tilotilo i luga o le fuaiupu e, e 5 ma le fuaiupu e 4, na e tau mai i ina le mea e tatou te faia muamua. O le a? O le salamo. A tatou le salamo, ia e fago uma foi tatou. Leaga o luga i i i fuaiupu ia e tolu, lea e faamatala mai ai ia, ia tagata, a, ma le olo foi lea i seloa lea na solo i ai tagata ia, a. Ia la pei ua tusitusilima le aualii ia i le aualii lea na solo i ai le olo, a. A lea fai mai ia, ia le Afioga Paia a le Atua, ia outou salamo, a outou le salamo, ia e faapena foi ona fago outou uma lava. Faapena uma lava le mea e le manaomia i le, i le mati. A, a le salamo ma faamaualalo ma talia Iesu, e toe afio mai ai Iesu pe a atoa le tausaga lea totoe, amata atu nei. Afai o nei lea e amata atu ai, a, le tausaga lea e tasi ua tuu mai ia oe, lona uiga e toe aulia atu foi ia Aukuso o le tausaga fou, e le fua. Na e mautinoa lea ma ou iloa, o le last chance lea o ai, mo oe, mo au, mo i tatou lea ua tuu mai e le Atua. Aumai sau popo e viia ai le Atua. A, o lea tatou te i ai i le mea tau o le avanoa mulimuli, the last chance for all of us. A, o le a le tatou mea e fai i le, i le avanoa lea, e tasi le, lea ua tuu mai. A, Ia fua lou soifua, fua lou ola, tatou uma lea i totonu o le faatoaga a le Atua, lea ua tuu mai le avanoa e tasi. O a fea e amata ai? Amata nei. Nei i le aso lea ua e faalogo ai le upu a le Atua. Afai e te le i talia Iesu e avea ma Alii ma Faaola i lou soifua, e le o nei ea e amata atu ai le tausaga lea e tasi. Faafetai i le teufanua, faafetai i lo tatou Alii o Iesu Keriso, lea ua galue, lea ua tu i le va o tatou ma le Atua, ina ia maua le avanoa lea tasi. Ea, o le a le mea e fai i le avanoa lea tasi? Tatou salamo ai. Tatou salamo ma ia tatou fua tele mai. Ia aulia atu ia Aukuso le tausaga fou, sau Iesu, ua ola. Ua matuai pula ia fua o lou soifua ma lou ola ia i totonu o le galuega a le Atua. A, ia o le uiga lena o le tala faa, faataoto lea i pei ona faasoa atu i le afiafi lenei. A, tele o tagata le i totonu o le Ekalesia a Keriso, ia a la e, o la e olaola le fua ai lava le isi tagata. A, o la e olaola le fua ai lava le isi, tulou, le isi kerisiano i totonu o le Ekalesia a Keriso. A, e le fia fai sefulu ae, e le fia fai taulaga, a, e le fia fai lava se mea, a la e ola i se olaga foi lea faafoliga. A, e musu e foai ia sesege mo le galuega a le Atua. A, e musu e fai se sefuluai e le talitonu i le sefuluai ma aoaoga o le sefuluai. A, mea uma lava lea e fai i totonu o le lotu. A, lea e le o faia e tagata i totonu o le Ekalesia po o totonu o le faatoaga a le Atua, faapena uma lava le olaga o le isi kerisiano. A, ia e lua lava mea ia e fai mai le Atua, o le a? O le sefuluai ma le taulaga. A, mea lava ia e lua lea e aoao mai e Iesu, o le sefuluai o mea. A, ia ma le taulaga. A, o le sefuluai o le tupe lava ia na a le Atua. A, leaga la e tau mai le numera. A, Tasi vae sefulu o au mea. Tasi vae sefulu o lau, o, o, o lau earning, po o le tupe ngai lou lima, po o lou totogi. O lou totogi, o le tasi vae sefulu o lou totogi ma lou totogi, o le tupe nga a le Atua. La e kau lelei mai a e le Atua le aofai o lana tupe lea i totonu o lau earning. E fia? E tasi vae sefulu. E leai lava la se mea o le a tatou ave, avea ai fua le, le tupe a le Atua. Aua tatou e le avea loa ma faafoi le tupe a le Atua. Fai mai loa lea o le Atua, pei ona fai mai le perofeta o Sakaria, ua tou gaoia au mea. A, ua tou gaoia au sefuluai ma au taulaga. A, o le tele lena o tagata, tele lena o kerisiano, tele lena o maki, tele maki le i totonu o le Ekalesia a Keriso. Tele maki ia e totō i totonu o le faatoaga a le Atua. Afai la ua e faafogafoga mai ma i le, i le aso nei i le, i le faasoa, a, o le ata o le maki, o le ata o le tagata. O lea e faatusa mai le mati i le tagata. Afai la ua leva ona 15, 20 tausaga o e i totonu o le faatoaga a le Atua, a, ae le fua, ia na i ina le tali. A lea fai mai i, faatolu na sau le auauna e sau e asi, asi mai oe, pe asi mai au, pe afai o tatou o le maki, ae se auga, e leai ma se fua. A, ua maimau le fanua, maimau le eleele, maimau le lalolagi, maimau le ekalesia. A, lea, lou faalavelave i totonu i i. O lea la a pepe atu ai ma isi vine ia oe loga o lou kupu tele laulauā, a, kupu sao mafalā, lauusiusi ou lau, a o lona faalavelave, mati, e matuai leai ma se fua e kasi o lou soifua ma lou ola. A, vai le maki lea na tau mai Iesu ma ona uso. Fia taumafa Iesu ae afe atuga le maki, tilotilo atuga, oka, oka. Se lau olaola ma le lauusiusi o lau o le maki. Ae afe atu Iesu fia ai, ae la atuga, na o lau e leai se fua. O le ata uma la lena o le faataoto lea. A, ua faafia na afe mai Iesu i lou soifua ma lou ola. Ua faafia. O le a le umi lea na talu na e i ai i totonu o le faaolataga? O le a le umi, o le a le tele o tausaga lea talu na e i ai i totonu o le faatoaga a le Atua? Ia na e te iloa. E kali lava e oe ia, kali foi e Malo o le fesili lea ua ou faia atua. Lea ua ou iloaina le aofai o tausaga talu na ou i ai i totonu o o le faatoaga a le Atua, talu ona ou i ai i totonu o le Ekalesia a Keriso. O lea la e aoai, aoao mai ai le faataoto lea ia au ia. A, ke le iloa ia oe ia. A, lea ua ou tago au ia tuu ai au totonu i ina ia aoaoina ia, leaga ua fai foi si umi ona ou totonu o le, o le faatoaga a le Atua. E taulaga fua mai ia, ia lou ola. Faapena foi lou soifua pe afai o oe o le tagata ua e matua i totonu o le faatoaga. Ua e matua i totonu o le togavine, a o oe o le mati. A. Na e ua fia taumafa le tatou Alii Faaola a na o le afe mai le misi, afe mai misi. Lea la ua sau le sauga lona tolu, e leai se mea. Fai mai loa, tipi loa i lalo. Cut it down. A. E maimau e fua le fanua. Wasting the ground, wasting the land. A. Cut it down. Le a le aoga e ola umi e ola ai ae leai ni fua. O le a le mea e le ma finagalo ai ia le owner? Fia ai le owner ni fua. Afai o lea na fia ai Iesu na afe i le maki ona o le fia taumafa, faapena uma le tala faafaataoto lea. A, ua fia taumafa le owner i se fua o le maki. A lea ua sau faatolu e leai se mea. O le a se ata lafo ia mo tatou? A, ia na te iloa e oe ia, lou soifua po o fua pe leai, faapena foi au. O ke tilotilo lava au ia ia te au. A, a lea ou te faasoa atu i le upu a le Atua mo tatou uma. Ona vaai ifo lava lea o Malo ia ia Malo po o fua lona olaga, ia na vaai foi lea oe ia oe. A, vaai lava e oe oe, pe afai o le, o le mati o tatou, o le mati o oe, o le mati o au. A, a o lea ou te fia faamatala atu, a, ina ia, ina ia faamalosia ai oe, faamalosia ai au, o au o le maki. O le a le mea le finagalo ai le Atua, o le a le mea le manao ai le owner, e fia manao i se fua. Ua fia tausaga talu ona ou i ai i totonu o le faaolataga, fia tausaga talu ona ou i ai i totonu o le Ekalesia Keriso. A, a lea ua fia taumafa le owner, a le afe mai e leai se mea, e toe vaai la i ai. O le manaia o le tala faafaataoto lea, o nei, O nei lou aso mulimuli. O nei lou aso mulimuli. A, o le aso lenei e atoa i ai le 3 tausaga talu ona sau faatolu ia ia lea, le owner i i le, le kogavini, lea e ola ai oe, e ola ai au i totonu. A o le manaia, lea ua fai mai, cut it down, tuu i lalo, tuu loa i lalo. Ua e vaai, e le o nei lea ua toe amata atu ai, lea ua toe tuu mai le avanoa, amata nei. Afai o se esiteni lau maimoa mai le aso nei le faasoa ma le upu a le Atua, o nei. O nei a, o nei e tau ona tatou salamo ai. Aua a tatou le salamo, tatou te fago uma. A, aisea? Leaga e le o fua o tatou olaga. A, o lea fia manao ia ai. Fia manao le Atua i se fua o lou soifua ma lou ola. I fea? I totonu o lana faatoaga le ua totō ai tatou. A, ae vaai i ai. Afai o le aso, Viia le Atua. O le aso lea ua amata ai lea, na amata ai na tau le tausaga e tasi lea ua tuu mai mo oe, mo au, mo i tatou uma, ia i totonu o le faatoaga a le Atua. Ia, tau ina ia agalelei mai le Atua i lenei faasoa i lenei afiafi. Tau ina ia agalelei mai ia le, ia le Agaga Paia o le Atua, se i matua faamalamalama atu i lou finagalo ma sou ai foi loto. A, le tala lea mo tatou. A, na e te silafia e oe ia le umi talu na e i ai i totonu o le faatoaga a le Atua. Na e te silafia le umi talu ona e faaolaina, talu ona totō oe i totonu o le faatoaga a le Atua, talu ona totō oe i totonu o le tovine a le Atua. A, O le a le aka o le maki lea? O le a le tovine? O le tovine o lea tautala ia Isaraelu. Ae a le maki? O lea tautala ia te oe ma au o tagata o nuu ese. O kākou o tagata o nuu ese, o kākou o le maki lea. A o le a le kogāvine? O lea tautala ia Isaraelu. A o lea ua, lea ua draft mai kākou i totonu o le faatoaga a le Atua, kākou tagata o nuu ese, le fia manao i le, le Atua, ina ia maua ni fua mai tagata o nuu ese i ai, oe lea ke maimoa mai le afiafi nei, e i ai le tagata lea tautala. A, fia manaomia e le Atua, sea, ni fua mai fea, mai tagata o nuu ese. Kākou o le maki, a o le kogāvine o le nuu filifilia o le Atua. Ua e vaai, lea ua aapa mai le Atua avatu kākou tagata o nuu ese, koko faatasi i totonu o lana faatoaga. Le i ai a, le i ai le kogāvine, o le kogāvine o Isaraelu. A lea ua aapa mai le Atua avatu le maki, oe la, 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 le maki o oe ma au. Tatou o tagata o nuu ese, lea ua koko faatasi kākou mai ma le nuu o le Atua i i. A o lea la, e fia manaomia e le Atua ni fua mai tagata o nuu ese i oe lea ke maimoa mai ma, ma le tagata lea tautala atu le Ua fia taumafa le Atua i se fua ma se mea e fua atu e tagata o nuu ese i oe ia. Ae vaai e, so le sau faatolu. Ia, e le o le afiafi nei. Lea ua toe tuu mai le isi avanoa iā oe. A, lea ua toe tuu mai le isi avanoa i tagata o nuu ese. Le maki. 1, 2, 3, o le 4 lea. A uma loa la toe sau tausaga fou. Ia Aukuso le tausaga fou. Ua Aukuso lenei. A oo atu loa ia Aukuso le tausaga fou, e toe afio mai le Atua, e le o fua oe ma au ma tatou o tagata o nuu ese, tatou o maki. O lona uiga, talofa e ia tatou. A, a le a le mea e amata ai? Salamo. Tilotilo i verses ia i luga i i. A, Ina fai mai Salamo, a kou le Salamo, faapena foi ona fago outou. Pei o le aualii ia na solo ai le, le olo i a, Teroa. Ia o le tatou faamalosi lena i lenei afiafi, agalelei atu le Agaga Paia o le Atua, faaatoa atu Lana upu i outou finagalo ma agaga i lenei afiafi. A o le taimi nei, ia o le a faagata mai ai i i le tatou faamalosi. O le a tatou faaiu se tatalo. Ieova e le Atua lo matou Tama, maea nei le galuega a le tagata. E le, e le maeaea le galuega ua faia e le tagata i lenei afiafi. A ua ou tatalo lafoai atu i lou Agaga Paia. O ia na te faaatoa, o ia na te faamalamalama, o ia foi na te momolia i aai o finagalo ma loto o lou nuu ma ou tagata, aemaise o lau Ekalesia paia i lenei afiafi, Tama. Ia, o le a se upu ua ou tautala i ai ua le logo malie ma le logo tamalii i lau faafofoga Tama i le afiafi nei, ia e faamagalo mai o au o lau auauna. Ia, ia faaolaina se agaga mo lou Malo. Ae o le sili, ia faamalosia ai le tino o Keriso ina ia tasi le tino o Keriso. Ia, ia matua viia o lau afio i lenei afiafi Tama. Tele ma maualuga sou viiga. Tumau pea le faatauvaa i luga o lau auauna. Ia i lou suafa paia, le suafa mamalu, e maualuga e lautele e loloto, le suafa o lo o tumu i le alofa ma le alofa mutimutivale, le suafa lea o lo matou Alii o Iesu Keriso. Ua ou tatalo ma valaau atu ai nei. Amene ma amene ma amene. Ia, mai ia te au nei le atunuu Malo Fou ia ou te faatofa atu Samoa, ia i lenei itula o le afiafi, tofa soifua Samoa.